أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. nterin kandano oda hakunyu oda khanta kunyu nendo khanta ndendangi palle odi dusaka katallai subhanahu wa ta'ala. Odi dusaka kata allahi kerinda adu gundunda kemene kebe gedi kallen taga agedi bire taga lay dunya no dana kanga serte kanne nyani ati li kulli insani ajal sere suga do ndanga khati nyani wakati ke gana timante leya nda hakunyi nda khanta odalla tiga odalla mama ke barakamma ke ngini sunon baranga sunun do lungun kama ke barana aya galle baratana ga aya galle ni ka sumbana mu'minin silami asumbano danga onan kawalla tiga na barake suwa. Alhamdulillahi ala kulli hali. Alhamdulillahi allazi la yuhmadu ala makruhin siwa'u kemine kebe ganti jele gidi nyangolle kama kenallahi subhanahu wa ta'ala. Allah be gati gana tanan kama uga mamana Allah fare sallallahu alaihi wasallam ati ajaban li amri lmu'mini mu'minin ken khibare kawa fi nyani de mu'minin ke khairi nga nallatiga tananga analatiga asuni khairi nyai mu'minin da Allah gana khairi liti khairi nyana gana tanalita gana khairi nyai huwa ya'lam wa antum la ta'lamuna ay foto gandi kebetu har ma bara foge be an khairi we kallini khairi yayi biriyen khani khairi nyai sahani khairi nyai janguru ni khairi nya kiteni khairi nya tanani khairi nya suni khairi duro Allah gana limanan ka hokino nterin kandano oyi duanga bonu dantantonya omi kundua ngunde beri o yampe magamur ni jamam maga fare ti ngoy adu suguli ngoy adu terendu ngoy alhamdulillah tige ngala te fere terendu kunya sababu ya adi fogebe sigindi finan kha Allah gana dunga suyi gemme kesuni bire no gonyai bire ni jahadunya bire ni tampenya fofo suike bire no ngade oiduanga okawu ado gidanyu gompati nga siyan kamara oduanga guselada oduanga gidi maka mumanda oduanga kabila mumandanga oduanga terinkanda non chudanga oduanga sorma mumandanga okawo khenenga awakatinga omakita nambuku oduanga ka jibril danga jibril siya okawo banen khenenga aro kamara kunda muma oduanga suda lemine ndo khirse yugondo yakare oduanga situ mumandanga oduanga okawu tana bonnenga kengeni maluma gayi jallo oduanga gusela mumandanga gijalaga muma oduanga leya mumandanga oduanga siti mumandanga oduanga terinkanda non chudanga oduanga selimata sagodanga adi mani di fabane adi bayine adi khabila oduanga siti mumandanga oduanga sarakatu jariyatu mumandanga biron corondanga adu siti hidayah muma oduanga sudanga oduango terinkanda nondanga obay khombalemme sago bonnenga kengeni selimata sago baya alhamdulillah oduanga kabila mumandanga oduanga terinkanda no mumandanga terinkanda no kalleni wajibi yaide hada makamma Allah di bire tagadi kalle tagade serta kanne nyanu dallada nakan kalle mi kanne baga mi jote baga de ami wina ya nyaago baga khanyango lukwando wino ya gonga nyango lukwani jote nga nyango lukwani hamminga haramare me maka joti bire entam maka joti kalle jotango lunyai khoron joti gollu kwa ha kalle fe kalle kenya mantenya no dalla na kanga Allah di ken ko adila banti wala nabluwannakum بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال
wala anfusi wathamarati kebe ga sukene do kenga kendo bagaw ati wabashiri sabirina sebrintiremu inari kuntuwa nali kunya galindi muhamuri nyagalindi tal jannai sere beni gana keti seberni la jarabi kure xencende nyani one xencende kanya xencende nyana kanne ngorono yonkinga dulu goto ngorni kawe ngorni sogamponi inti surono kankoro ngorni naburumbono nde ngorni yonki mon nde ngorni ati kesuni kanne nyai duna ku kani no nga alla do riti nyeke kama kanne nyani duna yo soro matua oni kanne kani nyai haklin ta genti dunai amunun ti dunai kisi enti dunai sakina enti dunai nyagali enti dunai huzunun kanyani suno ganti kabe udanga kenna aljannai korongo linya kata aljannai nyagali yenka sowo yenka abada abada duma bire duma ntenga kabe tampiyentono nyogote yentono fide yentono lobe yentono butun kasantono jambe yentono deberentono kortentono hasida gontono besen qonna gontono gana irono aljanna allah subhanahu wa ta'ala aljanna la kenyani allah ga nyameri yenkine melika ninga nantiya na qonna gumbogo sondo mungodo menaga o gana daga sondo muku nyagalini katimeya bireke ni fitina nyade mbay kona hada ngiri kesu jate kesu bireke no nga aljanna kesu tono o gari fofo jata da bani sunta aljanna nema nyana aljanna khairi nyana aljanna kilu ta nyana aljanna haqli ta nyana tume nyana aljanna nterin kandano ke kani fitinan kanyai jare biyen kanyani sunon kanyani toren kanyani diminnan kanyani nan jambe meyi na melogo na menya fofo sui na me jare bi nan jambe meya ken kanyani ke waja'alna ba'dukum li ba'din fitna atasbiru ngeda jamba me ngeda nyame da fitnai na yugon jamba ya gare na ya gare jamba yugonga na remen jamba fabe na fabe jamba remenga na reme jambi mai na saren jambe teini na jambe teini gubudo na jabe gubudo kadun ko talema hari golinya no ko gansa ndo serebe gana menyi no hanti damba anti khile alla gana njari bitay jambe nanga ay duna tuba kanga duna nyana nda foronto lalle nganga tingana to horan kanya ni duna Allah fare sallallahu alaihi wasallam adi duna koyi sahaba ni nanti kafe bre kafe dume kafe daga me kafe golinyan kanyani sahaba ni ndi famu golinya daga igana terene duna ya ko serebe angana irono fonyo gonte nganga yira men kappa me angan tere mo gon inchirondini antanna maga daga betake ikundi duna nya kundunya iganyo gontan terene nyen kamma iganyo gontan ta gon nyen kamma ifetengana bogume Allahu akbar qad qamati salatu kimba nani salli le fetena bogume na so ina nyagali oguge duna raga kebe kuma raga kunduma oge duna famu mo be kuma famu kunduma Allah fare sallallahu alaihi wasallam adi duna misali yan koto danga Allah ti qur'ani fakani qasasunya soro fono benigi dangi adi magan ku tollo qur'ani no gonga soro benigi sanku gel dunara ga go gel raga mo be ile garungi nyake be Allah da soro qur'ani no go soro beni gaagi baradunai ile garungi nya mo be Allah subhanahu wa ta'ala da soro qur'ani no nterin kandano gorom meli qur'ani ya qur'ani ado baga Allah fare sallallahu alaihi wasallam ato gana tigite onti sanku na bada mada mautigiti ntenga qur'ani ay onti sanku na bada Allah farin chunna tigiti ntenga ay onti sanku na bada mannen to Muhammadu ge ma bangando danga kebire khibare nga nasu bangando danga ay menyangolle kengo si darsua adigan kanu awo se darsua sahaba ni nyangollu awo se darsua nterin kandano duna feti kaide oidu anga karafurunda Allah gani nema ni khabura ni noro igiro sama kebe annano ndidanga odi ga teleke fkebe Allah gana no ndo gadanga Allah gano ku imeni suruni no ko takedu ikundu gutade atokon keda hakunya ko ngana kebe aga terinkana da hakumbene ga terinkene o yanto ikumbo gano gonga idi kallemeli kawori
idi yonkimba ke wori adi kuralle mo benigi yanka tanyere melika no ida suwori idaga barzaqu ngari barzaqu ngori ida khabura wori idi munkar wa nakir wori idi tu kebe ga duna difference be ga duna do lahara na khairi kentu khasere ala anti sagene rini nanti ngeri kebe bonondi nasorondi la kalla innaha kalimatun hiya qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawm alqiyamah kendiga menteyo rabbi rji'uni ay kentey nyillandin na ligoli kentey kenyeme agi kongi kundu angana famu anna ganen citi anna dusrondi anna kalle dugu sayyidina umar radiyallahu anhu atimani hasibu anfusakum qabla an tuhasabu corona du korosi ona du fese ona du contrôle ora la na ran côté fe comme Allah comment ora la na ran côté fe de ko Allah subhanahu wa ta'ala comment ku beni ga nyinyen kamma corona ken korosi de ona du korosi ono na ganin cizi gollu ngona Allah farendi kumbangandi na ko yoga na kunde beri ogemi goli bure tanaro odo komon na nga kungo dangi ni silatu raimi ogana tauhidu ke kalman ko la ilaha illallah Allah gamba na gogi ko nginenen kamma sondo menga na kellaga muhammadun rasulullah na limanan ka ko nanti khayfare nyana nabi nyimme nyani agiri kebe ko tongu nyana sunna ngene kebe tongu nyani Allah ni hay diganduru ko ngana fe Allah digan kanne nyanyi yankana kama wayu agenya kinyandini arifare ki hakinyandi ati ya rabbi allahumma ishhad anni ballaghtu ari ken ko tagibe sahaba ni da Allah nan cere nan tindi kinyandi kinyandi ka fofo mi togo abi darda ati fofo mi togo hari yelinge akampi mogo ati fofo mi togo breke no nga Allah fare ngemi kebi bangando danga fo mi sendo fo barakate fo sirendo fo buri ada subogu mena fo binendo fo gule nasu koyoy khada ma khillan qote hada ma khallan qote hada ma yillan qote odo gono qote ngi do me iblisa ay kanin no nga ay debun no nga ay jamanu no nga ay sondo munga ay butte nga ya galle may taninga bolongo mpogu fitina nga kanin mpogu fitina nga debu mpogu fitina nga jamane mpogu musiba ninga dunai me musiba ndi fana balawu ndi fana fitina ndi fana odu nga bana islami no kitengu ka musalle sutebe onalla nyaga na Allah gana duna so duna tamulo ndo danga tagumanchu amara ninchu fay bangeni bane brendo le sema on taka toga ka anyana mogobe hada mare men kompem pago kannenya butem pago kannenga anga saka sakan kamanko no tengi saka dunai balance nanti tabane kama fankengi kama na duna yongonte to agatele kipoto e karabe agatele jurumito e karabe agatele jokito e karabe aga siki kharenga mogobonte tu khaduna kama nallai wahidu jabbaru kamundo nyenta ga kuni kenya tu fera burukutano ndi fera nunkuto hoku sekunte nallai wahidu jabbaru ana hinnoi ay megeti dudanga arrahmanur rahim ana hinnoi ageti dudanga alimul ghaibi gundontu anana akenyai wa shahadatil kabiril azizil mutaali kennallai ujike ngalla kama hasabunallahu wa ni'mal wakili annabi nyumundo same annabi la ibrahim alayhi salatu wassalam igedro yimbe no ngata hasabiyallahu wa ni'mal wakili khonnangi kafime ahzabun ngi kafime muhammadu danga nanti muhammadu soronke fime qabila mumaduna muma ata asabiyallahu wa ni'mal wakili o gata asabiyallahu wa ni'mal wakili wakeli ndancire na Allah jiki sembe ndancire na Allah loga ndancire na Allah loga Allah do re modo sogodi no do muslimi le menchu odo butte kina Allah odo sondo mun kina Allah semballa semba ndancire kemene kibi ganti sembe de bonondini Allah fare sallallahu alaihi wasallam ata ganani o gana tawakkulun churondo dalla na ganga no wakili churondo dalla na ganga ati wallahi oga fofo soiba kanonga ati na sababu nyamanne yelinge na wundi sukuba anu duro ay kampi na ana dunawura anu duro nyang kampi ni lele anga da agana irina no gompa kanari ati husnu tawakkuli ala Allah
khorono wakele nya Allah khorona jigiyan churondo dalla naka khorono sondo mun loga Allah husnu tawakkuli ala Allah wa taqwa adu Allah kanne ado kenyante le domi angana husnu tawakkulu nyana Allah kama na nya Allah kanne nganchondo menga Allah ko memulla kume be ga kanna Allah ita Allah ko menchu mulla to ngufere mpai ko na hada Allah na Allah kannanu nyamulla kubeni ga nyana Allah da gundo iga to Allah da gundo serebe ga mo bitenga nga goli bure nya ilenga na kera na kana Allah soronjo Allah ntike mulla de munafiqin nyana ngalla nti munafiq mulla Allah nti munafiq mulla Allah ni mukhlisu nyamulla Allah ni mu'mini nyamulla serebe gundo nda bange ncugamba na Allah magalla ni kenya mulla politique nti nyana Allah gote nti nyana Allah nene nti nyana Allah khanga na politique ncerentindi sorobe ni ga idune nene agida ngai na Allah nene nani da ngai yango tonta dunaswa ankilanti goto no dunasu jambante ndanga yango tonta dunasu garante ndanga yango tonta dunasu fayana ndanga yango tonta dunasu ankilanti goto no am goto ango tonta nganani anchuronoa an labenea an tolongonoa hangi worso andi fode ber muqenga anga kem mugunini soronga anga karata na ko ni soronga anke goto tonta fere Allah fare sallallahu alaihi wasallam a hadisani delile kenga hadisa sonante nyani kenga hadisa sahihu nyani kenga al kayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut hadi to anon trindi Allah farin diga me kenti gilli ati al-kayisu seri gotonte serebe gangotonta duna su kenni koy man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut adi duto ngondi ta Allah kallenga gundo ado bange ngami fareti Allah ganti nokube ayotu nanti sere ganti nokuba ayotu nanti Allah wono aga kebe to kala da bange nga gundo nga gana fesala ay to kala da kenya ni kayisunga wa amila lima ba'da al-mauti ari kalle jiga to nanti kalle falle igolu ko ani fosronia Allah hajunti fofosu kome maga mangolu suru horongoli demma mpabani horongoli o tampide on ti baka kufinda bu no ngonantu mo tampide on tapi o yonki nunkuti agananyi ku garu ga fosoro no lenki mille karade agananyi ku jambaye ga fosoro lenki mille kara agananyi debere ga fosoro lenki mille kara agananyi bone ga fosoro lenki mille kara agananyi sumpu kude ga fosoro lenki mille kara agananyi duna jambe mo masu ga fosoro no bone mo masu ga fosoro lenki mille karade firawuna do samade namuruza bun kanana do sama Haruna do sama fay nyinyen bongo mun nakanga gadagana maduna gangiri kota ba kengi nyinyen magadagana hagana sigitan kam makota be duna angiri nyinyen de raga nyinyen de toni inna batsha rabbika la shadid Allah tigiti yenti tongona hadamare meyo Allah tigiti yenti tongona hadamare meyde Allah to agunan qoro adamare metu agunga soro foro begi yada igi khemparandangi igi bow ganni ikistani ngawdangi idi duna feranchu kutu nanti fo alini geme sella digema la galenga e nasara ti geme muhammadu ya ko geme de muhammadu bange yahude ti geme ko geme muhammadu bange firawna di bani israila ko ngari izibiti lendum benchu kerdo lemina bane be batengari gora kompen ngonga yera hamatu nanta hadamare mentu foto wama utitum min al-ilmi illa qalila Allah mi foto wa waqtu agokina hadamare me ma fonnene buchinne qalilun kenye ago geji ga sakanga na tigi koromen paga baka geji tun nanta ndi foto haranga na keme borogo faga baka geji tun kam ko nanta ndi foto hadamare me suga na yanka geji nan qisunda geji tun kam ko nanta ndi foto wala Allah to agokina kundunyai tuago be galla maga kenyan qoro kebe go kuma hada mare metu ago nyana kammo fo gore Allah jo Allah dan tu gelange minya fo muzu an lam takun shay'an mazkura ange minya fo ya an to mi kongi an qibarenti duna Allah yantu yamhu Allah ma yasha wa yuthabbitu wa indahu
ummul kitabi kitabun caga nalla maga sefefon caga nalla maga rokuto horo nga kibi no nga gilangi mi bange kenca fante ngalla maga melikan nenti ken alla ken nalla mere nya no nga melikan no beni ga ken gardeni kendo melikan no bendo sefefo tanani ga yankana nyen kama kiyemu mai ga controlun de berni e ga kiyengo lungutu e ga urongo lungutu ku melikan nenta bana de khari bogu me yadi hana famu tunkala jimu kamundo nyen taga horom maga saga layde sagono kuntallai horon maga saga Allah horon kenan Allah gundo ado bangi be ga suro no suro hallanti surendo bonen kappa me hadamaren bane goboye manya de sonin ko goboye manya hadamaren gebe nya gebe ne lenki hadamaren bane fo soni nakati hadamaren bane fo soni kregi hadamaren bane fo soni tammi ankem bane koloti anga suro no suro anga bonne me jati bono suro ndan chamawo angana suro sorondan chama angana bono sorondan chama Allah ti bono nan koto kalliya kenya nin terin kandano hadamare meni wakile nya Allah angana harame to Allah da Allah na harame ke fara kanda nanya halaliya horongin ne oimeya Allah na hinnoyi ona nginno wa gininga Allah na hinnoyi ona nginno sumpalle mo nga Allah na hinnoyi kadi wakeli empai serebe ga tuwa umurini atike na lai igana harame nyiga itu ago ke berekenteroni digan kanne berekenteroni soronji kengi kama islamini tuwana nan kawadu koronsini nan kawadu kontrolen timme entanda ngade kafi gono wona annan kawadu korosini gundonga ado bangenga annan kawatu nunante Allah ya renga ngazili jalali wal kirami ku salafu salunu ku gannin ko kuridu korosiburu agi bara selinge ke ina fe ya garen palle Allah di selinge ke di kamancu nyanga da halaliya ka kibe garin ta ga no na nya da halaliya dunani kembani ay khoron kenan layde Allah be o gattengene Allah subhanahu wa ta'ala di kenko atonan ken ko tay be o gassagene katike Allah ide kallen ko tan ko ta goro nyai furunda ga yurmande nan kawra kana ona nginni ona nduidanga itenge fo goreide ibogu fone nga itenge fo gotenga ibogu fo gotenga ite fone nga ngana aljanna kita ange me golinya ke kalleda ange manna hanen citi ke kalleda ange me ke kalle silifandangoro hay hata Allah subhanahu wa ta'ala ati ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun yalli sorobe ni ga jambe ne sorobe ni ga goluburende berni duna inti simmana nanti kota ke Allah rini wundu baka kummeke no nga ba gitrindini li yawmin azimin kota gore yawmal qiyamah allati li yawmin azimin kota gore nyan ke kota ide sagenna urure mengare menna uru sagenga menjangu be ni ga safani ni meda duna onti nyana falle menyange nyande kana nyande enyonki nyande ka kota kumuru numeya sila gana nyigi ke fita Allah kome Allah fare sallallahu alaihi wasallam ati sorobo jama yugo worni Allah yawmal qiyamah gi ganguna gatin ainal mutahabina fillahi sorobe ni geri me ganuta Allah politikinte garente jambente deberente kortente ona me wara kilibure kamante ona njeni ona pay kesunte odi me gonuta Allah Allah galle ko odi me gonuti Kenya duna no gonga ogana me woro go sawono kati me ogana me digan kanum mugo go sawono kati me ni minne ken jamana giri Allah nati killen payna lo aljanna no gonga Allah gano ko fu ken jamana en kannano Allah goni yake Allah gana jidi nda hana hangade Allah goni yake Allah begiri nda hakke fitiki sitiniya tike wajunde ya ugiri me gonu ta Allah gana Allah ke goni jidi geli duna no gonga ma jannatul firdaus umurna Allah ma subhanahu wa ta'ala yawmal qiyamah Allah no ko fu jama be Allah gatini ainal mutahabuna fillahi gatino ko fayko odi me gono mi me wori odi me digan kanu nya wori ta Allah galle ke boga kono nga duwa ngada kana ndu indanga de Allah gano susurondi de ko ngana do terin kanda no Allah gano hala nin jurondi bireke ne fede fitina nyani jare biye nyani Allah gano yigande halala Allah gano lato ni baka haramia Allah gano sebeti di dina ke kam Allah gana seberi kino Allah gano sondo mu ko khalsindi
Allah ta hasida goro sondomu ko hasida go nyani jiku begi bonondindi nyenga hasida go nyani jiku begi bonondindi kamunga hasida go ndi iblisa baganda aljanna ya dinya jahannaba dunke Allah tidanga ati usjudu li adama khasujudi adama danga sujudu takarruman doronta go sujudi ya khadinya adama danga na sababunya adama gedi hatuindi iblisa gasiki ati ya iblisu ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya ati ya iblisa mannen cigi kugi sujudi ngeri nyameri yankina ange mi sujudi ati khalaqtini ana khairun minu nyampesi khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin dundara gumpai hasida gumpai besen qonna gumpai kawa dunta gumpai kujikuni sikin terin kanda na Allah gana besu kise kawa dunta gummanya de dundara gummanya de hasida gummanya corona sondomu kujara duna legere ngallenki hasida gungo karon cho ibe gana kite kennanya hasidi ibe geme kite kennanya hasidiya ibe gana ganne kennanya besen qonne ken musiba goreide ke jiku bonondi ndide ke jikuri iblisa ronde al jahannaba ni bo adi baganda al janna na rondi jahannaba jiku bure nyano corona du koros ke jiku ango bollenki bire ke no nga yugondo yakada angana yakar kunda fay yali yankata hasida gunda ngaba angana yugun kunda fa antini ayi yugu nyankoto yakarunga dena nu lemina mbuchunu nge misare dena fatanto kunya hasida gunda qoro sere goron kallenga andi fulane debere hasida gunyani andi fulane korto hasida gunyani angi khetu nini hasida gunyani angi malli nini hasida gunyani ta galle manti tuma na ma hasida gunyani Allah gano kisi Allah gano tanga hasida gullo har ya galle mondo mena ka kenya na musiba manga ya galle mondo mena ka yugo na ya garin hasida go ya garin na yugo hasida ari bala wora ga qoroke waagi yagaru yugo ni wo uto privé ni nga kawande nyani angi yego yugo be yagare ngana sanche yagaru filiga maga bane gana sanche ana butu kebe gi sanche anti mulla na fa yana bute anke minya tay nenyi me fa bay kita mama anke ngoto tay nenga yagaru filiga mere nogo ke gana wanka gana sancha ndanga kenna diga nga biri manda ke ni mi sanche ke anchanche Allah sahaba yugo ni minne de badri yugu ni minne uhud yugu ni minne muhajirina ni minne ansaru ni minne yugu beno gedi siranko ni jikunu ko onan kawa ya gani ku yugu ay ku jikunu feti yugu gore jikuya har ya garin ciren ta kawa kenya na jako yugu gore na butu ya kenga tay sancene anna butu ya kenga tay mo gomni bori fili amere en nonga bane nge misanche kebe gi sanche anna nyawa mi kengori anti soyni katanyake anti nyagal nanta sanchandanga adan kompenchancandi ari timili gorondi ayi anni kenga takene abrimanda a sanche keninge misanche yuga ko ke corona famude yu gora ko ke corona famude ar-rijalu qawwamuna lan-nisa qawama ke qur'ane nogonga anti tafsir gumuntrindini kuni ya garin jikunya aga yu goronga aga yugu bene yugu lampunto nya yugu kenden tofe Allah fare sallallahu alaihi wasallam ati yugo nyana yugo qotenya yugo sembentenya yugo nyani yugo kibarin chu ati mantengaye khandi ku jikuni worde ya garin jikuni nyani butu nyakenga asu jiku srefi Allah fare sallallahu alaihi wasallam hajjatul wadai ati sahaba nindanga usikum bin nisa'i khaira nda hatto ngoti khairi ya garundanga ati duafa li garil lampunte lemne lampunte mere fo lampunte khahinnu kulampunto ya iya garidi fera buru kutana ga lampunte yani nene ke banani ya garin magalo fera bure kempale sembente khahinne ya garwa khari ya garu doro ibe gana ya garin bure mara na tora mara na munyi yomal qiyamah tallan aljanna kinanga yo goro yo gonu Allah de kunjare biti ya garun kasapu ya garebe finne fi ya garebe yurmandente
yagare be angana fofo nya ga seke seke ndina ga controlling dini angana kimbaka ay kinqena angana kinqena ay kimbaka nga harangana nyamma da ay torono harangana nyanga ginda ay torono harangana nyankana ninda ay torono Allah yogo ni jari bitukunga manna sebera kama anna munya kama hana me suturi kati kalle yogo na lambate nya karompili yugondo yagare karabane fede yugo na yagare yogo laga lambate yagare kana raga lambate khaya yagare nya nan kawai na ganen chitini Allah fare sallallahu alaihi wasallam ati yagare yogunga yugonga ken qore nyani yagare kamadi yugon kanan kawasiki yagare mbiradu yagare ngwinoko yagare fetu fatadu agana jangira na jara anna khanta anna haqqe timmantengina Allah gidi sharia beko ken kaduguta yugoro ngalenki nambirandi duguta yugoniya nan kompentu ga duguta nan petu fata duguta nan jara duguta o yifitina no gonga de kullukum ra'in alla farin diga menya wa kullukum mas'ulun an ra'iyya alla wurnantin ni mere fonga ya gare ngana nya militi milliardaire gumenga a hakke kebe ga nganken na sigindi ka ay me gana no kudun kullu wa gana ti yampa anyeme ya gare kala gana million kinanga gana miliyarin kinanga an ngana nya ya gare anga alla bata anga yogunya bata anga nan kina sarzumudu ageme nya ndali jannanti nya nda jahannabay khoron churode oni iblisa ado dundarawo ado hasida ko nya khoron ile katinanga jiku fana be nan bono ni nyen ka magari kini ke hasida ko bane o fa bada ma alayhi salatu wassalam abul bashar birabe Allah subhanahu wa ta'ala gerre munkine no go fana nya habila afunu kileni yagare qabila afunu kileni yagare ati funu kurbane nyagni bani sufunu kure nyagndine bane ke sugu akem funu kure ngar nyangi nyani ke funu kure parampere nyani ati ay fo parampere kenti yagni bane ke afo ken nyangi ke ga tokki ke maga fa benti ana maga kende beri sunna nyani nyen kamma iki anan nabi nyimenga Allah ni ke sunna wara ken ke sunna de berni ikorime famun fa benti sasa bane sunna sadaka mbagandi sadaka be gantinto ni Allah qurban serebe sadaka ngana rege sasa kenya ni yaga nan parampere ke wutu kitiran kota ko musiba nyana Allah ga notanga anka palle mando tamisi dinkara di sigindati kes idi ke sadaka kina Allah anke ndaga sokundo sollun ko fume andiri Allah idungene soludo sokuya soludo soku Allah anti dungene sokke anti dungene solle har sa kitiran koto ngudu kun kitiran koto khabo ken kai sadaka sirenti kinna Allah inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban kun Allah sirenni Allah anti formula ma fosire yogoni lay kuyini gana fosiren kina ngambute ngamurene iga kebe mulla du danga ni kenya kini soronga yogoni ganti kebe mulla ni kenya kini soronga Allah tiken kuye mulla angana Allah kunu fosiren kina Allah akama ati ya rabbi amati ya rabbi Allah di golle ke wara Allah natuga kebe gallinga nyonkinda kidi serenga fi sabilillah maganyati dunayda annati ndikina nga fi sabilillah annan daga tawanna kempalle fay sahaba ninga ni saraka mbagandi ni nyanya na fosirenya Allah fare sallallahu alaihi wasallam birabe sahaba korintonge nyama Madina miside nogonga Abu Hurairah tadi jama impungu ko mosiki dofo ageti banani nangay na nyengena yiganen kapame gra kinniya yogoni tele temere mpo bure kebe ginya ribono julani kuini kunya kapame nari kinniya Allahu akbar yogoni tele temere kinge nya ko be na bure nga i meni di korenga kebe yiganani kenya ko bone nara kinniya miside nogo Allahu akbar yugundi yugundangi me yereya aljanna le mondangi me yereya Allah kanna non dangi me yereya kari en foy Allah jikunyani ibe gana kari Allah nati melika nundanga adin jikunguta adin doroke londi adin sifangudu judi ninke Allah sifanyai karamu ninke Allah sifanyai awageti kari ntenya hana ko nantinke Allah kari nte hadaga kakine kabe agollengela takinya nanonga nke Allah di Kenya khoronchurode surenchire nyande Allah subhanahu wa ta'ala geri kapalle mancara gallaga fabenti danga Allah mancara galla Allah dan kapalle mancara kanyaraga sa dage khidi ati danga ati kesu ni digange be ya inni la aqtuluka ngankarni
atanga na tangin kerin bane dan bane gunnen nogonga atin keri atin nyango ndan nyango bane na sutiga yo mal qiyama ari kapalle mankeri animisi kallem palle animisi ari hasida ngori ari kapalle manga sida ko ari keri iblisa ga hasida ko de baganda aljanna nogonga corona du korose hasida ko manyade o ko fokele nga fakan hasida ko nyai alla di yogoku kagana wane galle ngora ganati ganati katiya foni ke ya gendumbu a changer ne a baki mo nyai aga wujundo wajangan ke maganke nti sere talana maga fokita ndi kiyan fo buringa nanu qasamna bainahum ma'ishatahu alla digan kanne nyani alla danku anti sere tana kallen na maga nyanke njo amma lati gade amma la kufa de amma la mama corona du korosi hasida gon ka taguma ju dantan to ani duna ka du korosi ku ngade kunya ne hasida ko cebeti ni serenchon do menga angana tang gaja ngam mosu na kunta guma tangi mo kunya gaja bakadua kunji kunu bogudua allanti labe ne baka hasida gon anna khairin qonu anga ginna nga khairi be anga mulanyi meda iganati fulane jidi amma ka diganga fulane daga amerika amma ka diganga fulane daga faransa amma ka diga ya wora hakwani musiba ni ngauku makalenki fulane di kaitin kita amma ka diga kenya ni musiba ngalenki fulane di goli sire kita amma ka diga kenya ni musiba nga yoni ni topulo ni nti kenya ndi mu nanti gubude le mi adi kaiti kita anna siti ade amma ka golle kita anna siti ade ya gare mura amma ka ketirini anna tofu ya de amma ka ket kenya ke bane ku jamanu nogonga ku debu nogonga Allah kone Allah di yogoni marasa koy sankunta ko manya de iblisa sangati yogoniya anga kesu muku kesu falle anga tele tofundiya anga tele siti ni kallengi dan batenga ante tu kallenga rini kotabe ange miki aboguduwa Allah ti jaran baka hasida ko to ko muriye serebe ga mulla kanan ka gumbane nati jamanga nati ori kanan ka gun kini fulane ay ori to gon kini fulane ay anna du korosi dangere ken kono wakati su ammi seberi hasida gun oronanga wori anter na kono sere su to gonga kongin sere su ga mulla kayna magati fulane adanganga angemi ken buguduwa wallahi hallanta hasida gun bakadua alla do tagaduna be suri teke kannenya ankilla ifoda yogolanti kinda yogala ifoda ankalanta da iganati fulane di Kenya ke gomo lenki fulane yani ke debedi fulane akharangu ndencirenyan fulane waju ndencirenyan fulane lenki ake tagande ke laga ke golle beda ake mobili wurnde ala ke daga duna mecce ke dambenco ake lifinde angana wor lifindi kompe ngam mogobe tayri ni ngumei enterin kandano balaw nyano ganoko lifinda non duru ngumei kortendo debere hasida ko birongoli nyangano ngumei hasidago farancin ko hasidago amerikin ko hasidago gundun ko hasidago kandun ko hasidago Allah kama an ga no sono ni baka ke juku keni juku burede hasidago na girigeli kani magunne oda ga tereno oda ga telo ku serebane ni ani oda giri kani nga oda daga gunne nga hopitali nga dogotoro ni ndo mena ga hasidago farmasi gumu ndo mena ga hasidago tayrin do mena ga hasida tagandano do mena ha togondo mena ga hasida lokolu metrande mena ga hasida wajunda no be geni jarandano ngai ga susete jarana iga islami ni jarana iga muhammadu moto nu jarana ikunya geni iga khayfarun killen kama kun ka hasida kunyan qoraswa kun kallen ke kitifakani ken kama mandara sankani nga kubeni maka kun ka kallen pai dara gumun kallen pai almaminin kalle duna sudi ken ngor ken bangante nyar ken duranga hube ni gere qur'ane tangantini kun kalle nya buren kama angana hinnoide ke jiku manya de keni jiku burburbure ke jiku manya de keni jiku burburburai yawmal qiyamah anji ken gangolunga ngana risigi innal hasada تاكل الحسنات كما تاكل النار الحطب
hasida gunga hadamare men golle nyigana khwangena yimbenje jendina kumuna suwalla wure na ginen jongi fankenga na raga jaja tunu mogobe aganya na khemen kulle ngamagade hasida gunte langolu kusunya ma lew yomal qiyama ngana sigi anji kenga ngolun kama melika nun na bukko mbagandi na sogondi wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Allahu akbaru egeri kebe golli de kenya nyinonga Allah mi kometonyo Allah mi gareti fisere melika ne mi gareti fisere sefe fo be ga no duna zuzunu ku sefe fofe angana khalisun kunu kenga ina gare nya tonga la ra galle petikenga ayi ina latume zuzu kebe gano anti kenga la kenti fo muruna ma ha juntanga gele duna ge mi tega kenna Allah duna tega kenna Allah duna gilla kenna Allah kalleli na kenna Allah wunde lina nyana Allah yati Allah bane kyan atoqalla ko kiyai kiten kutine akenna Allah aljanna lemun naru aljanna Allah kenna Allah jahannama lemun narga jahannama Allah kenna Allah mi fo muranga aha juntamma ati wala ijtama'atil jinni wal insikum wa jinnukum odo sugana ko fume Allah gere jinna haqbe taga gele duna bismillah maduna gangiri ado hadamaremu o sugana ko fume na Allah botati misqala zaranti kefini ke tunka khunga kazalika ogana to bara anti fo bakalla tunka khunga inna ma hiya amalukum gollu kuna haymi adanga nti kata gana sere da sere mon songo fetinga ango luku kube ni gidaga yugo luku anyani da aljanna gumbuni tami tampile gumbo fale rafife felile nyani kenga fale furem pale rafiani kenga baden kenga tabarikalla gumbuni tami tampile gina kenga juani kenga ni mane sorone haku nyanyi gena invitation nyana akumma haku invitation nyani to muri nyani inanti ma bade ngade mpaba bade ngade nkau bade nga furenga juike suba kebe alezi yahumu kebe ga furenke ngammingere kebe na aljanna kita munkar wana kiru gana ritrindi ndeke nangomu ik khabura kana fesimaga ananya noray ananya khairiya ananya rawda min riyadil janna ananya nema ananya fofoswa quren nara nogonga akenga minikenye akendanke na latu mede anke ngido dunadun kan kibara kedo barzaqun kibaringa yonki kenanya maqbulan inda la yonki kenanya Allah gamulla barzaqu nga yonki kenan kedi sebetini anan sowo anatu nantinga nyikabe garen kanya mbogu kurban nogonga mbogu sunon nogonga sasa ana daga tuma ando furenta hajuare furenga juni kiyai ankenda anga jungi duranga furenka hajungi duranga o hajunin tabana Allah mi fota gaga mononta kalliya Allah mi fota gaga khaso kallanke lanti kalle bak angan suro kazalika komo nyalla maga nyenka may suro e remparandangi surenga e khissani qur'ane no nga Allah di jaki adi yusufa jaki alayhi salatu wassalam adi ibrahima jaki alayhi salatu wassalam adi muhammadu jaki nanti innaka la ala khuluqin azim muhammadan jikunchireni jiko goro nganga Muhammad nya timmanteni jikusiri gume nya timmanteni Allah fare sallallahu alaihi wasallam ati jikusiri ngi kamalloni aljanna ide jikubure kazalika ay kamalloni jahannam khorono jikunu nchurondi timmenti komeda ngado suna kasintonyani kebe ga kono habe ga terinkana o sutimmanto fere khorona ndurgo to tan fini gono na kumpan kabakadwa ogi tubon tubiyata khorom maga ille falle khorom mo falle fay angana palle fay anti fosire walla de anganan kani fay ayam pesandanga annan goli nyalla danga maga kara fay maga te fay maga nogi fay angana kumpai anyile nan palleya angana palle fay ken kadikanga khoron daga kani de ngolinya khoron nimisi hadamare mele koro kusuta manan golu kusima dapi tampille sine tanji ke sine ngere golu burube nyanna nimisi agando komo ana kanga gabrene yampe makamuri agando furunya na kanga istighfaru ngobondi annan tubi katallai anna sergendi anna Allah nyaga Allah ma kitirando komenaka Allah subhanahu wa ta'ala girke kota bo kota kebe ko keni kota gori ayde atimanne dunano gonga wasta'inu bis sabri was salati ebre ke kote nyande atona dude mati seberiyenga ona dude mati sallen ko gebenga hadamare me kanne nganaranga butunkutu nganaranga sunnu nganaranga nyani nganaranga salijungu tanan challa nan kitengutu kamunga
anan chunu ke ko yallai jaguron tagandan nallai korin tagandan nallai ni semen tagandan nallai sunugoro Allah wutu aganga Allah ikometu nan khotime khalla gire kebe muram maga atini tadarru nyamulla hadamare menna lagado khasekati ke Allah ya Allah nati melikanu da minke kome wodiba khadaga gollum payi khadaga ndi wara kankai en kama anger daraja be kine asalle lanti kinyana asume lanti kinyana afofo lanti kinyana agana duna imenya sadaga lanti kinyana anate khari janguru yang kanda kama khari la jarabi tiremme khari la jarabi tinabure khari la jarabi titeineya ken kanara nan pitina yang kannun kama adan ngurun khoja adan kiyun khoja harancho yankina daga sigi kenchuya ari modun golundo deberundo kortonya har kenan maganya yugo ngana soy katanga kembira butaro kompen no yugo na daga kate fulana kagi buto elenka kagi soida khana tu sorongu dunaide yugo ni kunkun li dunaya pera kan ne magaja na ballo yan kan ne maga andi yagare di kina nyi do man tam maga soida ma yagare di ke fanganti yugo na maga soida gari tam manya rasu adi futte nya rasu koron kenan layde o geri sira nabawiya kebe wutu geli juzula wali nandaga wara oga juzu tampilendo e sikande ngalenki hari mugu nanti sahaba yugodi yagare warade yagare ba sahaba yagare goti ikina na magaro iteinen kompenga ba amma ga tolongo di iteinen naganga hari mugu ba Allah fare yagaru kebe anyamere nogonga enyi soyne ga sangana suriye ni jibilla nya yagare tegeti suriye nya yagare nan soko basife sira nabawiya di kenko suugu ye limanan ka gun nogo suugu ye silama gun chariya nogo suugu ye silama gun kadri nogo kha suugu ye be gallo no deberendo korte ngalla ga nokisi suugu ye be ganya nanga wagello no teine nganga wagello no teine lemenga anga tele tapunto fanga tele bulumbulu alla ga nokisi kencho alla ga no tanga yalla anke liduna bo goaba amisimme nanti kalle woni waagi yagare yalla anke li to duna yabanga anti kala duma na nyana nga bakondi konandanga andandu nene andandu marasa nan citi nan jogondi angi kitenga daga na ango lunga pale hay hata ilukene dan batenga bulungu dan batenga tapungu dan batenga yite lantun ci khaburanga serenti kenga lamba ne an kenga langa lukene anga la gado khasene serenti kemuku daba nindo jinna daba mbane an kemuku khagongo ndulli de Qur'ane yanka wose khayfaru yanka khay awse annabi nyum khay awse angeme muhammadu waran ma Qur'ane wori maga faare ngore gande Qur'ane wori angeme muhammadu waran hadisa mugude maga hadisa safanda ke me wori bukhari maga wori maga muslimi wori maga nasai wori maga abu dauda wori maga kutubu sita ke kamanchu wori igeri safa angati ni fayke angi trindini kunchu tokono ayimma goro kutami me gisori khari wajunda no ko de andi mugude hujjan tamma dalilen tamma yawmal qiyamah angarin sigalla jo angatirin kama ma wori anati yobo ma mugu gare nyani ananya filme ananya video ananya filme siganyi mega fayna ngere terinka soronda ngongo ka kebe geda marasa kene dunai iblisa sangatanga iblisa ni jaman kitanadi wajundenti yogoni bakino nenga nkina nan to nyiran kampe enti kenga sana wajunda da bada enti tubini wajunda da yogoni khay yogoni tubini yogoni gana mugu wande haqqin cigangeni kebe yawmal qiyamah aga kebe bonondini da yawmal qiyamah wallahi i wajunda non khili fulana angir keko sasande man laga sorondi ngir kebe bonondi inga sorondi inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina sorobini ga tubini kata Allah يقعدوا الصنادين الله أكبر الله تدعوني أستجب لكم قدين غانغو نهانيومي النبي نيموندو غانغو تورانغري كتا يرو كومبن نغونغا إذا خلا واندبري النبي الله يعقوبتي يا أسفي على يوسف هاين چنوغا يوسف كما هاين تورنغا يوسف كما هاين چنون لمن كما tanagati sinira di remen nakanga agidalla nyaga alla di remme ke saga ni kate na ya renjaga ni kate alla di yaquba raga do manako menyani ari yaquba la jaribi ako menyani
ari yusuf la jarabi akomo nyani ikumu bogu la jarabi ke qadri nogonga ida alla tiga ida alla mama ida dusaga katala inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna alla gannan kanda na kande warankane ani dusaga na katala musiban po gorinda fo misonjua anti du fungono musiba yi anti tini ayi ndo kenta kawa bali anyile na latiga na nalla mama ken kamala in shakartum la azidannakum anna simmedo ken kai anna shukran lillahi barka kama mi fobure nyinga iti seberi ni sikwai akote nyande sabrun ala ta'a alambaten kote nyande ati wasta'inu bis sabri wasalati alambaten kote nyani nan cebere allambaten kamma sumen kamma salijiren kamma tani keregi kiye he Allah farlancalu ku keregi naflangi da batte son kason cume barajin cume allambaten ko tanya nan cebere ken kamma wa sabrun ala al musiba Allah gana balaw nyankandan kamma cebere ken kamma wa sabrun anil ma'siya allan kute mpa ina seberi na ken tokono ya garin ciren pa sancante na lankamma fofon tanda na hanga serentono kompen chokonte nga habane nan ceberi na kento na nyimme ngudu kamun na kento Allah danga dulle nganga tore nganga bito sikke amige kori nganga yigande soronte mpai harame nyana ngana yiga ankendo halalia nan ceberi na kento kono Allahu akbar iti kebe darajan qorengeni sabru alal ma'siya kenya darajan nan qorasua faman sabara ala al-musiba hatta yuraddiduha bi usni izaiha kataballahu lahu 300 daraja waman sabara ala ta'a kataballahu lahu 600 daraja waman sabara anil ma'siya kataballahu lahu 900 daraja bayna darajatayn kama bayna tahumul ardu illa muntaha al-arshi Allahu akbar enterin kandano seberi allan kuten kamma be sulanta danga khasoro salafunin qissan wono gana kenko anyi metunu nan dangana foto galla dangana harame to galla Allah ya halale kinanga misire gonya samin jamane nga dimashqa misire keni misiri gore ay misire ke sadiga tagana nanya misire ke khana nyani barin kompe nyani dolomini kompe nyani soronga tele dolomini gargeni misire ke inati jami'ul mubarak khairi iri togonya jami'u tauba tubi misire na sababu nyamane tunkanyugo be genyinonga qarnu sabi li ijri hijran chino komo nyernde aro sasa nakanga komo nyer sine kentun kan yuga ndaga nandaga barun kompe ke kara nannon ko bonye ke ko ba kama maga na taga na nya misiri gore iti misiri ke da jami'u tauba dimashqa surin jamanenga ken jamane afai ke lenki silaminin kapitali nyani dawlalu umawiya kapitali nyani tuanon kapitali nyani silama agun kapitali nyani tuagun kapitali nyani khonnon di deberun kutu di feran kutu edi kapitali nkara khaymi silama agu karade edi debeke bonone kha silama agu korabonon di lanti burukanawo igana suri buruka silama agu lanti burukene igana suri buruke qur'ani lanti burukene igana suri buruke la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah qad qamati salatu ke lanti burukene Allah foni kenga Allah ti foni dina nyai dina ke Allah ti ni timmandina walau karihal mushrikuna hari gana bara walau karihal kafiruna ari gana bara dina ke na Allah foyi Allah noro nyani Allah lampa kumunte nyani la rampanke lanti karni ventilateri fanke fe kilimu fanke fe yahude fera fe nasara fera fe dina kama na lai agana nyago kuma gadugo toyo okukuni waradalla kanto kumade ani kama nyamaka ken capital gore benga kono ke misidi gore nyinonya almami gore nyono sheikhu yugo khawona darsu mutalmami ke maka khaydi kompolle mekine misidi ke nonga wori sorongu tele almami ngantone gattele atrindi dinan khibarenga
Allahu akbar. Salimu Suyuti aya nyitaagunu miside ke nogonga aga kundabe kundalle menchega kundalle monchega allan kannindanga ado allan batendanga ado aga fotu ay miside ke nogonga almami ngemir ko tabana salitu soronga karale manyani gannen karale mo ado sasa karale monte bana ido kunte bana limanan ka go be ga kuyanto kuya allan kanne be gi yanto kuya de kharis allan kanna no nyinyen kamma Allahu akbar. Ani miside ke no gonyayi soronga na fonne be kofume agana bogu anayi ganden qobo anarta ko anayi gana lambatenya Allah dila jarabi nyan kanda kama nderin kanda no hada Allah worde Allah gana fofo nyana fo gore khairi ngana nyiri ni wakati be Allah ni fo abono di namaga kebe ani fo ko tenya jofananga anyi megi jikran kudu wakati be kempalle khairi nari Allah gana surondi ni nantina abono dindinia ari dulle nderaga bito fili ami gande kitagaro ni nokonga biti sikanden kota nokondi kutu anyari kalla ati sasa sharia ngeri kebe muri magari ngana fofure ngori nla yiga nanga birene na magakara asimme shetane re ari mane warakane ati killempa Allah mullin cegene ti misiren to oronga khuben kam manna sege misiren kam ma sege kabe ga sukene kembre kani into ko ku kani mo kani melinto nyani me gannin ko ikumi dunara ga fofoi angi kormu ma nyini kallembane no ngai suibirene jomu kamma khairi kamma iga kalle duko khawku gana tagande antino ntibirene ontino tikallaya o gana ta sinin cigindi ona mungulo kalle batenga Allahu akbar kono ko ando dunene agere agisege ka fana agere ya garun ngorari ya nkisibaki aga kanallai ka filande ami sere suwori kambaranga yanka ari kille wori kat soro kompe agero ari tigandi timilinge mugu dulle kebe gayin igande ke timendi futu maga jofene ya garembe fenga adaga igande kofumante ngori igande ngomuntenga yige nokunga sufuran kamma ari kaba den bogu baramanga ari selin dinkeni filinya nyante ngori ari khude bane ngutu ati bismillah diri laqi ageri kutu tienga laqe nogonga simme allah akilundi kinyalla hada lankanna na ngori wa man yatawakkala ala allah fa huwa hasbu angana foto oste allah dan allah foto kandanga ageri tielo laqi ageri kutu asimme adi belenko ari khude kutunte kadi sogonde ari kaba de lo baramanga ati a'udhu billahi minash shaitani rajim ati ngeni tuwana murana nya ngeni tuwa kunya murunu sorongu telekati ngai fatu wa murunu nkiani kenare harame li nogonga ari kembagande ari sedi age bogoti killebe asege asage daga ro miside no gaywunu oga kenga tano almami li intempai salibre li isali atagu jamani miside mpaga ado dulle ngitagu na darsun terinkana anyago atoro nyimenti darsun mukante famono dulle ko sofo endanga sasa darsungi nyeme soron chanqi abane antoko miside nogonga yagare yugori afanante dampenga yo khasego kitenga ritagu ni miside nkara adaga kata almami ngati likatanga ya nkina karandi kadinka ga nkina maka kasirado na burengebe lentugune nyani nga tungaran kenyani nga nke fabu tugune adimpa baba ani ani maka sare fabi ma karampa ba karande gimpa butugune utugeri nkina ga berene ngusorogo na jangirante nyani ndari miside no gongoli na ya faike nchedan nayi anna yugu sire muru anni mputun kete lenke anade ginka ngandi fofo sugomundi alimami ndi miside mpami sere sura di Suyuti bani awori Salimu Suyuti adi Salimu Suyuti wala di gangu karalem make ati tafaddalari ati gira nyagare mpaya ageri ati yugu murni yegini aseda nampai awoli mpai afabu tugnani yali yagare am magabati ay an la yegini ba ati ya imam ati har buru jonko gode nyaga burun kinanga ragifu kinanga kentinke Salimu jibanga nge kati ya gare utu kammo ati yalangi ya gare ke mulaba ati ngumulla ati ya gare ndanga Salimu Suyuti mulaba ati ngumulla ati awa sasa kede futun ketundi ndi maharundi ya gare nyagudo na bure mbaganti sasa adi seda no filigri kafi ya gare mpa butugune itago di ya gare putun ko futu kutengi futu katengi dangi duidanga ati sasa nkina kitella gandandaga
ede kille laga isuke do me batenga mi garo no kanga adaga faabe tugunende ni dingiranga di yugollondi ati danga ati bismillah ati yala ngigene ba ati yobo ngigene ati tagundi iganden karanga imeta ga karanga adi jogade mbogo ye baraman kama adi selingen kudi banin kutunte nya sembente kutunde batenwe ati subhanallah ati kollinke falen kompe no karle mungi maga ati mike famu nali na selingen tan kude ndo fabake limamu ngata li sheikhu ngata no awu atani mane wunu ndi kudiga mbure nya ko batami fobure ko ati nyandi fobure nya atandi mane nya atandi ke selinge wala de qissan kono da ngati dulle nya ni laga ncegeli nyani ke selinge kudun cimme Allah ndi sagi batenga ya garenta Allahu akbar ati angi sagi batenga angi ken Allah fagere ke selinge nyanganda halali na selinge kama nyanda halali na kake ka nyanganda halali na bure suga no ngana nyanda nga halali lenguro enterin kandano waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh khoronke na Allah ide Allah wose jikeya Allah wose de mandai Allah wose safandai oke wari go fay ke qissani manne onatu nanti qissani kumana ni manne o kana darsu kita qissani no nti bakanga tele kara mi kayti kita Allah nan taga nan tanga kayti kita nari kempalle angana irini sa gani ngi nyemene fa be ngi nyemene ba yini ngi nyemene anti serenyi ni dukani de Allah gano gomji sahaba yi na sahaba gomndo yi